Bisi thanai 10 tarikh ni horni 12:30 o Tingoria para under Ompi PS ni under o bo keha gothona wngkha. Ang no chini additional SP ba chini Omorpur ni SDPO bung ano phone khe saha bo incident wngkha hiye. Hinkhe tini o churo bo Rambodro para boro phaiye victim rok bai, hakhe victim ni guardian rok chwng malai phaiha, chini boromna MLA saheb okor boni khud boni je present tongo, chini bwrwi rokni tang hokra rok tongpaio, hakhe chini district president, chini joto mothani party workers rok tongpaio. Khe churo phaiye victim rok bai kok salaiha, kehani mung khe Bijita Reang, 17 bosor, daughter of Donuram Reang. Tei keha khe Chonisa Reang, 16 bosor, Doronjoy Reang ni bwsayuk. Hinkhe boro victim bai kok salai chwng je nukha, borok mela thangha, mela thangma bisingo borokno jobordosti romwi tlang thangha, aro Tingoria rubber garden o horni 12:30 ni bisingo borokno abo gothona khe a. Emne borok thangma nukmo khe, borokno attack khenai, rape khenai rok khe kene. 10 jona kao. 10 jona. 10 jona bisingo Chonisa Reang no khe 11 bar rape khe a. That means 11 jona nongha bini bo ya. Hakhe Bijita Reang no pas jon rape khe ha. Hakhe mi amo pando chwng bo minor chwrai rok aswk khe chini society o borima gothona gang rape, gang rape wngmale chwng beng deso se khnao. Kintu tao chwng practically chini state o wngha. Amo pando borima samole spotang. Criminal le criminal se. Chwng keha dophani against pho wngya, bodima jati kotor kok abri khe chwng chilaini pho kwrwi. Samung hamya tanai le hamya no chwng ma romnai. Amo pando o bo rapist borok no guardian rok, je borok ni chwng guardian rok kok swngya chwng nini no kok swngya khna, borok aino to justice naio. Borok no aini saka o bri khe borok saka o action lamai tong. Abo khe nini tong guardian rok naio, no guardian no letter o kok swngdi. Ami Chonisa Reang khe sobse dukhu mai konai. Tao borok hingpho himaya, thapra re omo, tota se omo, hakhe tre tre borok ni private part o kosto maya, omo panda tao suppose twi maya, khibo khimaya. Khe tao chwng khub chini MLA saheb no Korbuk ni medical officer no phone khiye, tao emergency borok no chwng Korbuk bhorti ma khenai for further treatment ni bo panda. Hinkhe betha dukho ni bisoi tini obo social media ni chini ang samchu. Jotto chini Tiprasa basi, chini takhurok khurok, chwng thangha hinlaimani bisi chwng thangha lama hinlaiha. Amo panda o chwng thang tongnai aswk khe chini bwsano je babe bini drugs chariye, tao chini borok o drugs habit wngha, drugs chalaiha, drugs ni hoite HIV rok wng tongo. Ami bo HIV rok pho sponi nokho wngphu aswk phainai chwng sapai maya. Hakhe bo drugs chamani bisingo no manai chini borok rok trek bor wngye bori khe rape tape wng laio. Chwng thangha hinlaimani bisi chwng thangha lama hinlaiha. Amo panda o chwng thang tongnai aswk khe chini bwsano je babe bini drugs chariye, tao chini borok o drugs habit wngha, drugs chalaiha, drugs ni hoite HIV rok wng tongo. Ami bo HIV rok pho sponi nokho wngphu aswk phainai chwng sapai maya. Hakhe bo drugs chamani bisingo no manai chini borok rok trek bor wngye bori khe rape tape wng laio. Abo bai ye joto chini Tiprasa takhuk ma mpha rok noni bwsa bwrwi no phua saroi ni 6ta ni pore no nokni ta bekhlai di. Moha guarantee kwrwi tamo dino spo bukti somoyo majama incident ni chwng sapai maya maya. Noni jan jani bwsa bwrwi no hapma tongha singkhe 6ta ni pore nokni ta bekhlai di. Guardian sara Boisakhi mela de, Durga Puja mela de, moha mela pho guardian sara o nijeni bwsano huinai ya yang. Jotto aini bwrwi ma rok no bo kabo mothai lar o. Noni bwsa bwrwi no safe khe naimchu khe, noni bwsa bwrwi no mung kaham khe mchu khe, noni bwsa bwrwi no non bwskango ha saka o songsar khai kaham khe tongmo nukchu khe, noni bwsano kaham khe advice ridi, indiscipline ta khe di, sanja horja ichu horja bori khe jemi mosni ya phai borok bai khe ta hui di, jan jan mma mpha wngmani daito lor eno kaham khe twi wngthung yang jotto tini ani Tipra basi bises khe chini tribal no bo kokmano ma saio. Hinkhe bo chini Omorpur bai Korbuk o bo dikhe rape mole tini puila bar boya kho. Thanai 2022 o chini bo Kalajari Parakta Bru settlement o Riang Maha Jamatia char jon keha bwrwi no rape khe phio. Aro bo compromise wng tha. 2007 o chini Bakla para ni bwrwi asto jon kla 13 jon Jamatia hugra hugra. Abo bo same thing mela nai phero rape khe o. Aro bo compromise wng pai wng lai tha. Hinkhe tao tini 10 tarik May 2023 o khe sao sao ni 11 jona rok rape kheha, keha bwrwi bwsano. No hamya lekhe kailai di, hamya lekhe lalai di, mma mphano saye, kuno apoti kwrwi. Kintu no hamya no bitri khe blong tnai bori khe borok thungya re khemo bole ekdom posuni tongmung. Bo ekdom kha salaimani tongmung se, bo ekdom chayama culture, bo hamyama culture no chwng khuinai nangnai, boni practice ta khe di. Omo panda o, tini o bo rapist rok, aini sio mung tongo, Aftar Jamatia, son of Debobroto Jamatia, 21 bosor. Melarai Jamatia, 19 bosor, son of Jugol Kishore Jamatia, Tingore Range, sose bo Tingoria parani. Roton Jamatia, son of, bini mung Kartik Sadhan Jamatia, bo bono sio, bini boyos 27 bosor. Abengke Bir Sadhan Jamatia, bono neta hinpho siya phio, bini boyos 22 bosor, bphani mung khe Biplab Kumar Jamatia, Monesh Jamatia 23 bosor, bphani mung khe Chandra Bahu Jamatia, aboni khe Hamkuk Jamatia 21 bosor, bphani mung khe Rono Gopal Jamatia, Thar Jamatia, bono pala hinpho siya phio, bini boyos 20 bosor, tre khe Robin Jamatia 24 bosor. Ei bo borok se rape khenai rok. Omo pando tini o bo noi jona borok je tao rupre, police investigation khe tongo borok no. Keha Melairai Jamatia bono roha 19 bosor. Bo borok no tini o police romya mani. Jodi se yahoi khe somaj ni borok pho bono accept kheye borok no ar khula mela, aini mote action lanma tongmo no action laya mani bono behind the bar khe asingkhe. Tini bo noi bosor ma bo noi bosor rapist rok. Tre keha ni bwrwi no, tre keha ni bwsano rape khe phinai. Tini waisa thibo soknai, Tripura thibo soknai, Debbarma thibo soknai, even Jamatia, Jamatia bo rape wngnai. Ha, jingkhe bono bai khe chwng stop khenai. Ang bai social ni borok pho, dopha rok pho, somaj rok pho siyani nangnai, bung guardian rok pho siyani nangnai. Rapist ba borok hai culprit rok ni, borok ni tongthai bro jaga o, borok bai tongthai jaga stamo ha jail. Ang bai aini moto borok no arrest kheni wngthong, police prosason arrest khe borok no behind the bar, as per the law. Bo sisu borok no saja renai nang, saja rini wngthong. Bo saini kabomung, tini police prosason bono tao action laya tongo, keha chose ma rwngkho, tre asto jon escape wng tongkho. Omo pando tini bo joto su amung khumoni guardian rok no ang joto sanchu Jugol Babu, abini khe Biplab Kumar Jamatia takhuk, Chandra Bahadur Jamatia takhuk no pho kabago, Rono Gopal Jamatia takhuk no pho kabago, Bikas Jamatia takhuk no pho kabanai, Binoy Jamatia takhuk no pho ang kabonai. Nini bwsala rok no no ha singkhe. Tabo to Riyang bwrwi no rape khe se, ta no compromise khe ni tini soita auto phai pho. Nwng jini waijwi bwsano rape khe khe mangnai, abole nwng 10 tukra wngnai. Abo khe nini bwsala no nukla. Nini bwsala no hamo tong singkhe police ni yago surrender ridi. Police prosason je babe ain ni mutabik bung action lathong. Borok saja maithong, regret wngthong, repent wngthong, sisaiye borok kaham wngye phaithong, bo saini kabomung tongnai. Abo panda o nang thik thik ma mpha o asingkhe, nini bwsano kaham khe ain su asingkhe, bwsano police ni o surrender ridi. Ain je khe tongmo khe thung. Hambai jotono, joto chini Tripura ni mma mpha takhuk khuna sansugo, nani bwsa bwrwi no je thimai ta hoidi, chini Tripura rajyo emon babe drugs chalai tongo, emon babe rape joto wng tongo, Tripura rajyo se North East ni bisingo top, rape bo phung tong, rang rang nungbo phung tong, drugs chamo phung tong, bung bo panda o. Joto nukhung se bodima biarang sok phainai bai chwng society chwng socheton tongnai nangnai. Joto bo guardian rok, haikhe chini somaj ni borok, joto cooperation khe wngthok police ni loge o hiye. Ang bosu kok mak chai no, ani kok wngthok ha, chini honorable MLA no sung. Je madam, tei kisa swngmung, patimung wngmani yagulo bwswk time hai khe ba tamo khlai sawi mankha? Ang no chini SDPO Probir Babu ang no phone khe saha je elaka o bori khe gothana wng hiye. Khe miya sari o ang khna ha, khe tini ang khud chini MLA so khe, ani party worker bwrwi rok no so khe chwng victim bai malai kha, guardian bai so malai kha.